Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, yawqjeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngae le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nargawr lavtaq-euq Miqyaer-euq baoq garkawv mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, dawqmaeq maeq-eu maqaer, dawq ngaeq-eu maqaer, yaqsiq tsawrganr-anr ghoeghoe-aer murgeuf shuirgeuf-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr ma laer panmaeq naeq-awr, aqyawf-euq baoq-anr ghoeghoe-aer mr-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nargawr-anr lavtaq-euq Miqyaer-euq baoq heu, heu-euq lafkhoer huiq-eu garkawv oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, nargawr-anr bi taqler-eu baoq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anr-eu tiqjeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Pawrluv-euq lafkhoer ghaqkhav-eu baoq ur-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq lafkhoer nae baoq yawshaef pan-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu lof-aer janr-eu jeq mae. Yawbae jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nargawr-anr bi taqler-eu baoq anr-eu jeq mae. Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 25, 43, Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 25, 34, yawhuiq 5 yawnyir 25 hawr-eu 34 lafkhoer khawr ngae, 12 khof keuvni siqdov-eu nargawr-anr maqcaevler ni yadaq luf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Yaqghaq lavsav nya-eu tsawrhaq deuq nae tiqgar sar-iq tiqgar, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq nae bi lavsav hawr-eu khawf, tiq ghaq tiqjeq-iq ghae-awr nae maq lavsav taq nya-a. Aqyawf yaqghaq nya-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-euq pyur ghawqmyani zmq dzae jir taq-euq mae. Aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf anq-anq-aer bi lavsav-euq khawf, ngaeq-aer bi lavsav nar, ngaeq-aer par nar dzaeqlar-eu mae. Pyur ghawqmyani jir taq-euq khawf, gardanr maqtsoeq-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq nae-iq aqyawf-euq nargawr khoer-anr maq lavsav taq nya-a. Tiqnan-aq, aqyawf Yeqsur lavtaq nya mae laer aqcawq aer-eu gar yagaq-awr, Yeqsur oeluf gar Yeqsur oe-eu maeqnan, tsawrhaq armaf mafma caw tae luf-eu yawkaq-anr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae mirler-awr, Yeqsur maqbi siqni, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-eu mae. Yaqmiq aqbur heughaq ngar aqyawf-euq paerkhanq paerdanq-anr ya toeqciv-eu taef khawf, ngaq-euq nargawr heu taqler ma laer jan yif-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, aqyawf tsawrhaq armaf mafma naeq-aer saevkeuq-aer cantae ghae-awr, Yeqsur-euq narkhan paw paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-euq naeq-aer aqyawf siqdov dov-aer narluf-eu khoer cirler shaw-euq mae. Aqyawf-euq nargawr taqler-eu mir-a laer aqyawf-anr siqduq ler-eu mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu nargawr-anr bi taqler-eu baoq dov-ir-euq aqyawf-anr siqler-awr, tsawrhaq armaf mafma ghanrcae narkhan paw yawpyawr-awr, ngaq-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq aqsurghaq-a laer narhaq-eu mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr aerkhof naeq, tsawrhaq teumyav myav-aer nawq-anr tanqjeq tanqciv-awr can-eu khawf, aqsurghaq ngaq-anr toeqciv taq laer nawr paraer te lor laer zaqlanr deuq aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq ghaq-anr yamawrni jawqjawq-aer hawghae ngae, yaqmiqzaq khoerghaq ngaq-euq nargawr taqler-euq mir-a laer siqler ngae, maqjawr yaf nya-aer guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer dovlar-awr, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae gabyav-awr, garkawv dawqtawvluf dawrcoeni aerdov naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr maqbi siq, Yeqsur-anr khawf maqbi siqni toeqciv-awr bi taqler ma laer noeq-eu lof-aer taqler-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer anr-eu nargawr-anr bi taqler-eu baoq dov-ir-euq mirnae, aqsurghaq ngaq-anr toeqciv taq. Ngaq-euq lafkhoer-euq baoq dov-ir-euq mir-a laer Yeqsur aer-awr, narkhan paw yawpyawr-awr hawghae ngae, yaqmiqzaq khoerghaq-anr yamawr ngae, Yaqmiq-or, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Laqkhaq caertavni nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narpov lar-a laer aernaeq-eu mae. Heugar hawngae, zaqlanr deuq-aq, tiqjeq-iq maqsar noeqni dawq ngaeq-eu mae. Loq-awr toeqciv-euq khawr-eu, maqloq ni tanqjeq tanqciv-euq jeq-aq, maqdur ler-eu beutawr la. Loq-awr toeqciv-euq ghaq baoq-anr taf-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqloq ni tanqjeq tanqciv-awr can-eu-aq, baoq maqdov-ir-a. Teu uqtaf, Yeqsur yaqmiqzaq khoerghaq-anr maqaer, tsawrhaq armaf mafma deuq-anr maqaer, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae nargawr lavtaq nya-eu baoq anr-eu bimawr mawf-eu mae. Teu uqtaf, yaqmiqzaq heughaq aqyawf jan-eu lof-aer aqyawf taqler-euq lafkhoer, Yeqsur Miqyaer pyeuf-awr nargawr lavtaq nya-eu sarkir bidov larni, Yeqsur aqyawf yaqmiqzaq heughaq-anr maqaer, aqcawq-anr maqaer, bisiq bimawr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Yaqmiqzaq heughaq-euq garkawv sharnoeq nar, aqyawf-euq nargawr baqdanae aqyawf pyur armyavni zmqdzae jir taq-eu nga. Aqyawf pyur tiq baf-iq maqjir-aer, aqyawf-euq nargawr Yeqsur nae lavtaq naeq-eu mae. Teumirnae heugar hawngae, jan-eu jeq arnavni poeq-awr, arpoeq khav-eu nga laer mawrlar-euq mae. Tsawrhaqzaq myaqni tiqpav jan-eu jeq-anr dawqpaeq maqtaq-a. Pyurshuir-anr taef-aer nuima huiqhuiq-aer pyur maqjav nar, yawdaef maqdaef nya-a. Narlar gawrlar nar, pyur maqjav nar, maq lavsav nya-eu mirnae, yashir-eu beu laer taef-aer noeq-eu mae. Teumirnae, pyur-anr taef-aer dawqpaeq taq-awr daef-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Siqdov dov-aer narluf-eu yaqmiqzaq heughaq-anr hawsher. Aqyawf pyur armyavni lavsav jir-euq nga. Aqyawf kharjav-eu jeq anq-anq-aer lavsav-euq khawf, nargawr khoer maqtaqler-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq nae-iq nargawr khoer maq lavtaq nya-a. Ngaeq-aer bi lavsav nar, ngaeq-aer nargawr khoer parnar khavdzaeq lar-euq mae. Teumirnae, jan-eu jeq pyur navmaqtser poeq-awr arpoeq khav-eu mae laer mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tiqjeq-aq, nargawr-anr taef-aer bi taqler nya-eu taef maqngeur-a. Aqdui-euq saflar siqbuir lanma-anr maqya ir ni jan-eu jeq nae taef-aer kakhof nya-eu mae. Pyur nae siqbuir lanma-anr maqya ir ni maqyaer buq nya, maqyaer dzae nya-a. Jan-eu jeq nae yayaer-eu mae. Yaqmiqzaq teughaq-anr sharnoeq hawsher. Pyur nae maq lavsav nya-eu nargawr jan-eu lafkhoer nae, ngar Yeqsur-anr toeqciv nar taqler ma laer jan-eu lof-aer, toeqciv ngae taqler-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqbur-or, nawq-euq jan-eu nuima nae nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baoq laer aer-eu dawq heudawq-aq, heulof-aer dur mae laer aermawf mae. Maqpur miqsiq ghaqkhav-eu lof-aer, ghaqkhav duidui-eu laer aermawf mae. Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baoq aqyawf-euq khoertav jav-eu mae. Aqyawf-euq garkawv mirkhanq khoerkhanq khanqlan ni-anr gaqdoe ir-euq mae. Nargawr lavtaq-euq baoq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer ur-eu baoq-aq, nargawr lavtaq-euq baoq mae. Lurkaf yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tiqnan-aq, Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, Paqliqsaer tiqpav na deuq khawr-eu yanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiqpav na deuq khawf nuirluf mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, Gaqliqlaer mirkhanq khawr-eu Yurdav mirkhanq-anr jav-eu meuq yawqmeuq navluf khawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu oe-euq mae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur lavtaq naeq nyani, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq Yeqsur naeq-aer jawrluf-eu mae. Tsawrhaq armaf dawqtawvluf aqyawf-anr yatoeq tuvni laejae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer baoq dovle-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr bi taqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv khawf ghaqkhav-eu baoq ur-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 12, ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 19 yawnyir 11 khawr-eu 12-anr hawsher. Miqyaer Pawrluv-anr ghoe-awr, huiqdui dui-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-eu mae. Pawrluv zmqluf-eu parjae maqaer, jofciq maqaer, nar-eu tsawrhaq deuq yufluf gar yurghae naeq ngae, nar-eu deuq nargawr khawf taqler-awr, tsawrhaq tiqdeuq-anr naef yawjawf ur-eu deuq khawf, naef yawjawf deuq khawf dov ir-eu mae. Pawrluv-euq ghawrmawr maqir keuv-euq khawf, Pawrluv zmqluf-eu parjae jofciq taef-aer yurghae-euq khawf, nar-eu deuq khawf taqler, naef ur-eu deuq-anr khawf naef caevdov-euq mae. Miqyaer Pawrluv-anr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv lafkhoer ur-eu baoq khawf, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ur-eu baoq mae. Baoq khoer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr hawr-eu ngaq-anr aqjox-aer taq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq-euq baoq ur-eu-aq ngeur mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf nargawr lavtaq nya-eu baoq ur mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq ya-euq mae. Aerkhawf, iqnan daefluf-eu aqdui-anr aqjox-aer taf-eu nga. Miqyaer-aq, parlar-eu maqbaw-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq khawf maqparlar-a. Arhu aqjox-aer aertaq-euq nar, iqnan keuvni khawf khoerlof-aer mae. Miqyaer-aq, mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir keuvni tiqkawv mae. Maqpov maqpar lar. Teumirnae, arhu aqjox-aer nar, iqnan keuvni khoerlof-aer mae laer aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8-anr hawsher. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur sarjax dzaq-eu lof-aer, zaqlanr deuq ya-euq mae. Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq, zaqlanr deuq-euq gharduq taef maqngeur-a. Iqnan aqyawf-anr kharjan lar-eu aqdui-euq gharduq khawf, Yeqsur sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf-anr kharghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jan-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu jeq nae baoq yawshaef pan-eu jeq mae. Aqjox-aer jan-eu jeq nae baoq yawshaef pan nya ta. Yawsanr Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf ma-iq, ngar nar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar ngae, nar-eu khoerghaq aqjeq mirnae maqtaqler-eu nga laer tsawrhaq ghawqmya ghaq narhaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar yawjeq majeq dawq tiqdawq aernaeq nya. Narhaq sher. Nawr yawqha-euq irkanr miqdzaq jav khawf, miqdzaq maqpan nar, aqjox-aer ghae la? Yawbya mae lor. Yanrcuini ghae-eu maqngeur-a laq? Miqdzaq jav gar nae maqpan nar, aqsurghaq-anr par ca ta. Yawqha jav gar nae yawqha maqpan nar, yawqha-anr nae ca-eu mae. Yanrcuini yajawr-eu lof-aer durni, aqdui-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer-euq baoq khoer ur khawf, baoq khoer maqpan nar, aqyawf khoerlof-aer jav-eu taefmae. Jan-eu jeq-aq baoq panduq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq-aq maqmr maqshar nar, yawshir mae. Ghawrmawr khawf saflar maqanr nar, yawshir mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Tiqdov dov-aer nar-eu yaqmir aqbur tiq ghaq, ngar Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr arcuiv taef-aer ngar ya toeqciv keuv-euq taef khawf taqler ma laer jan nuijan yif-eu mae. Nuijan yif-eu lafkhoer nae aqlaf toeqciv keuv-euq mirnae, Miqyaer-euq baoq dovlar-euq mae. Miqyaer-euq baoq aqjox-aer dovlar ta laer aernar, jan nuima yif-eu lafkhoer taqler-euq jeq mawrlar-eu mirnae, Miqyaer-euq baoq nae bi taqler naeqlaf-eu mae laer siqnya lar-eu mae. Yawqha-euq nymr-anr miqdzaq jav-eu pan-awr, nymr lafkhoer kharjav-eu yawqjeq navluf-anr yamawr-eu lof-aer dur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqbur khoerghaq-anr, ngar baoq ur-eu mirnae, ngar nawq-anr bi taqler-euq ma laer maqaer-a. Aqyawf aqjox-aer aernaeq ta. Aqbur-or, nawr jan-eu jeq nae nawq-anr bi taqler-euq mae. Nawr nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narpov lar laer aernaeq-euq mae. Yawqha-euq nuijan jeq yawqha-anr of-eu khoer-aq, jan-eu lof-aer laf toeqkeuv-eu mirnae, Miqyaer-euq baoq mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdirma-aer aernar, yaqmiq aqbur teughaq aqyawf nargawr teujeq nar-eu-aq, sawr taq-euq mirnae aqcawq naeq-aer maqjawr taf nya-a. Nargawr lavsav nya-eu tsawrhaq armyaf ghaq jawrgar ir ir-aer, pyur armyavni lavsav byovjir-euq khawf, taqler-eu paw maqjav-a. Ngar dzaeq ngar dzaeq-aer parnar khavdzaeq larluf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer-euq dawq yagaq-awr jan-eu mirnae, jan-eu lafkhoer nae nar-eu taqler-euq mae. Yaqmiq aqbur heughaq pyur ghawqmyani zmqjir shaw-awr, nargawr khawf parnar khavdzaeq lar-eu mirnae, tiqjeq-anr-iq tiqghaq-anr-iq noeqtmq khar maqya. Aerkhawf, tiqnan-aq, aqyawf Yeqsur-euq garkawv yagaq-awr jan-eu nuima anrlar-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, yagaq-eu mirnae janlar-euq mae. Yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq maeqnaeq-eu mirnae yagaq-awr janlar-euq mae. Yaqmiqzaq heughaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae mirler-awr, tsawrhaq armaf yawkaq-anr nae Yeqsur-euq narkhan paw, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv-eu mae. Khoer-aq, aqyawf jan-eu lof-aer aqyawf mrbyan naeq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq nargawr-anr bi taqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu lof-aer jan-eu jeq mae. Garkawv oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu lof-aer janr-eu jeq mae. Jan-eu lof-aer maqjanr nar, jan-eu khoer-aq, yawshir mae. Maqdaef-a. Yaqmiq aqbur heughaq aqyawf jan-eu lof-aer laf toeqkeuv ngae taqler jir-euq mae. Teumirnae, jan nar, jan-eu lof-aer yangaeq, jan-eu lof-aer yamr-eu mae. Yaqmiqzaq khoerghaq yawqhar yawqha heulof-aer ngaeq-eu mae. Ngar-aq, aqyawf-euq paerkhanq paerdanq-anr taef-aer ya toeqciv-euq khawf taqler ma laer ngaeq-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 1, yawhuiq 10 yawnyir 1-anr hawsher. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi anr-awr, maqya mawr-eu jeq-anr nuikhaq bi cmq-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer arhu tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir-euq khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu mirnae nuikhanr shir-euq mae. Khoergar durni, iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, jan-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjanr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-euq gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar. Maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-euq gharduq-anr ngaq-euq huqjeq byovjir. aqyawf sarkaq paqlav luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq javlar luf mae. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, cawqtae hawr yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.